Di sebuah kota, Milo, seekor kucing terlantar, ditemukan oleh Nina saat hujan. Kucing itu sangat kurus dan kotor. Nina memutuskan untuk membawanya pulang, membersihkannya, dan memberinya makanan serta perhatian. Dengan perawatan rutin dan kunjungan ke dokter hewan, Milo mulai pulih dengan cepat. Bulunya mengkilap, dan tubuhnya kembali sehat. Milo yang dulu terabaikan kini menjadi kucing ceria dan setia. Berterima kasih atas kasih sayang yang diberikan Nina.